Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa mi canɛ bak kɛ mal, kä canɛ but kɛ mal, kä canɛ thiaŋ kɛ mal kɛ tha̱a̱ŋ kɔn gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱n tin ta̱a̱ thi̱n yɛn nɛy ti naath. So ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun yɛɛr cɛ ben ɛ walɛ kɛ cäŋ kä 19 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ cɛ ben kɛn lɛr cum te lanɛ bä kä kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Ani nɛɛrɛ yɛ kiɛ lar yɛ tɛth lɔaac yɛn bun diaal ti lɛr bun kɛ kui̱ nuɔɔrä. Man ni kɔn kɛn gua̱n ni kɔn pal. So bi nɛr mal wä yɛ White Army kiɛ nɛɛrɛ tɛɛr ko̱r ka SPLM-IO. So bi nɛr mal bä wä yɛ bä. Kä nɛɛrɛ nɛy diaal tin Division 20 kä social media tin kun Nuɔr defend. So lar yɛ tɛth lɔaac. Ɛn walɛ tëëkɛ ka dhaŋ rɛw ti bä wä thi̱n ti bä ruac thi̱n ku ɛn cɛn jany. Ɛn lanɛ go̱rɛ bä wä ka agenda kɛ pɛth ku bia cu mal wä jek ku time. Ɛ very expensive. Gua welcome. Gua mɛ tëë ka dhaŋ rɛw ti go̱rɛ bä ruac kɛ kɛ walɛ ka nhiam. Ɛn bä ruac kɛ mɛn go̱r jaŋɛ dee kɔn lat. Yes, my camera, I try to bright, but cɛ rɔɔdɛ lät, cɛ rɔɔdɛ bright, I don't know. Kä piny tëëkɛ ti̱i̱ mi di̱i̱t ɛn gɔaa mi liŋ in jɔwdä. Thank you for your information. Kath nhiam kɛ tin go̱o̱r ja̱a̱ŋ kɛ dee kɔn kɛ la̱t. Dee kɔn kɛ la̱t kɛ hath nuɔɔrä kiɛ nɛy ti te kɛɛl kɛɛl a citizen ban mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ kɛ dee kɔn la̱t. So bä kɛ la̱t yɛ. Example kɛl mi gɔaa ca la̱t rɛy bɛ tiɛw kä Bul kä Mayɔm. Mɛ rɛwdɛ. Ɛ jɛn ɛn dikɛ ti duɔɔr la na ɣɔn camera dä ɛn bia ku päl jɛ. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa, malɛ dikɛ. Mɛ rɛwdɛ kɛ nɛy tin bä riɛt lar nɛy tin luäk ja̱a̱ŋ tin däk rol lan tin däk rol nuɔɔrä kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl la nɛy tin nuɔɔrä tin kut ja̱a̱ŋ luäk kɛ däk rol waŋ kɛn tëc kɛ lɛl kɛn ŋa̱tɛ. Mɛn dee lat kɛ nhiam la ja̱ŋ gari mi wä kɔn kä thuɔ̱k cɛ kɔn lɛt kä ti jiak alɔŋ tin kuɔl a go̱r dee kɔn wä lat kɛn ti. Ja̱ŋ mɛn go̱o̱rä jɛ dee control cɛ mɛ ŋäc kɔn mɛn go̱o̱rä kuäär alɔŋ. Ci di̱n kuak kärɔ diɛn. Ci di̱n kuak kärɔ mɛ ni ta̱a̱ kä ɣöö dee kɛ na näk lɛm lɛm dee na thuk. So tëë thi̱n mɛ dee kɛ population thuk dee kɛ mun dee kɛn go̱o̱r ci kɛn go̱o̱r kuak kärɔ diɛn go̱o̱r kɛn mɛ ni lɛn bä. La puɔ̱ny lɛn kɛ baŋ la surface mɛn kun a lɛp thi̱n kɛ tiɛc go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɔr woc thi̱n ci ma tin te piny dee ko̱o̱k kɛn kuak te piny dee kɛn woc jɛ kɛ kuäär ci ja̱th ni. But go̱o̱r kɛn ɛmɛ ni puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n la gua̱a̱c cieŋ mɛn cieŋ kä dee kɛn naŋ bä dee kɔn woc thi̱n dee kɔn gua̱a̱r adiɛn. Dee kɛn na näk lɛm lɛm yɔn ci na ŋɔ̱a̱ŋ kɛ li̱th dee na wä kä border tin thiee kɛ na. Inɔ dee woc nuɔɔr mun nuɔɔr dee dɔp baŋ dee kɛn lɔɔk pay. Ɛ go̱o̱r kɛn ɛ la ja̱a̱ŋ. Go̱o̱r kɛn kuäär kɛ ɣöö mi cikɛ kuäär mi ci kɛn jek. Ci mi cä lat jɛ guäthni tëë lan ruac thi̱n kɛ pay diɔ̱k ɛ thaar. Go̱o̱r kɛn ɣöö mi cikɛ kuäär jek. Dee kɛ nɛy ri buɔ̱m buɔ̱m nuɔɔr dee kɛn kɔn tuɔk nɛy ri bum buɔ̱m buɔ̱m dee ram bum bum dee a cak kɛ kɛ duɔl lat. Dee kulɛ ben käp ɛ nuɔɔr dee kap kɛ dee kɛn naŋ ro̱o̱l yɛn dee kɛn wä näk. Thi̱n example ɛ gɔaa lɔŋ mɛn ca lat kä Mayɔm. Cɛ ŋi̱i̱c dan cä ruac in gɔaa kui̱ Bul cä wee Bul go̱o̱rɛ jɛ dee rɔ la duɔl kööŋ wä dee yu ŋuan kɛn cooperation ɛ kɛn la general lat tɔ kä South Sudan. Kä bit kɛ ɛn community mi kula ŋuɛn ci kɛn nɛ kɛn ci kɛn condemn ci mɛ kueth kɔn nɛ kɔn doro kɔ kiɛn nɛ tin jiɛk tin nɛ tin bath nuɔɔrä. Nyur kɛ la kum kɛ nɛ kɛn jiɛk ku kɛn lɛ nöŋ ji̱ nath ca kɛk bikɛ kɛny ca mi jiɛk lat. Kä lat kɛ ni thuɔ̱k, thuɔ̱k ba päl kɛ lat di jɛ ni kual lat ɣän yiëë kɛ wumdä cɛn yiëë wum ram thuɔ̱k ba dhil lat kɛ nɛ mɛ. Ɛ mi jiɛk kua fɛk ni nuɔɔrä kɛ liw. Mɛn gɔaa ɣöö mi näk kärɛ wecdiɛn kä Mayɔm. Jɛn dee kɛ na kulɛ jiök cua bä thi̱n nɛy thuɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thil mi go̱o̱nɛ cu ɣöö jiɛn kɛ ku wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn lɛ wä näk kɛ ja̱ŋ kɛ dee kɛ dhil la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ effect, ɛ negative effect mi bɛ affect ni nuɔɔr kɛ liw amɛ lɛt kɛnɛ. Inɔ. Mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛ jiɛn ci kɛn ciɛt tuɔɔk rɛy Buli. Mëë dan ci ja̱a̱ŋ cikɛ ben cikɛ ɣɔk Buli kɛn ɣöö pec kɛn ŋuɛ̈ni kiɛn cikɛ wä kɛ kɛn. Mɛ ca kɔr yɛn luk ŋuɛ̈ni ɛ lat ɛ lat kɛ ji̱ kɛny. Kiɛ gaŋ dɔɔr kiir ca kɔr yɛn luk ci ŋuɛ̈ni cikɛ wä pec kɛ ɣɔk. Ci kumɛ diɛn cɛ kumɛ ŋa̱t ɛ fourth governor mi fourth governor ɛ jɛ no̱o̱ŋ ni nɛy tëë kɔn tëë ci ɣɔk kual kä kɛn nɛy tëë naŋ ɣɔk tëë ɣɔk naŋ ja̱a̱n kɛn ɛ no̱o̱ŋ. Ci Riɛk Bim jɛ ben cɛ na ben jek wa cɛ lɛ wä jek ni kɔ̱kiɛn bä ti ma̱a̱c rɛy ti mɛy ni kɛn wi̱i̱ ta̱yɛ ni cɛ wä käp cɛ kɛ naŋ nɛ bakɛl. Cɛ wä kam ja̱a̱ŋ ya na wä bar tup tup ni nhiam ya na näk. Ci na li̱w nɛy tëë kɔn i̱ ɣɔk kulɛ kual kɛ ja̱a̱ŋ tëë ɣɔk nuɔ̱ɔ̱r ka̱n kɛ nööŋ dee nuɔ̱ɔ̱r kɛ bɛ näk. So nɔmɔ jaathin ɛ jɛn ɛ gɔ̱r ja̱ŋ. Ɛn ɣöö mi cɛ duer lat bɛ raan bɛ tɔ̱ thilɛ mi ba lɛl, but mi cɛ Nuɛɛr duer lat bɛ nööŋ bɛ näk. Ɛnɔ. Kä gua̱n dui̱r bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n täämɛ kä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ëë walɛ jɛn ëë te wi̱i̱dɛ mi ci duer lat. Kä tëë duer ya daak bɛ ci pek duer i̱ lat ba i̱ cu näk. Cɛ kuël ɣɔ̱k ca na dee näk ëë dee ben nyɔk ni kɛ cuɔl ɣɔ̱k dee na ben pɛc wi̱i̱ni dee watkiɛn pɛc mi thilɛ ɣɔ̱k dee lɛl i̱ yɔn ci pek ɣɔ̱k lɛl dee kɛ naŋ. So thil ram kual i̱ yam dee kɛp ni wa cuŋni ɛ pa̱a̱r it wa näk ni. Kä bi na biɛt tëë kum mi thɔŋ latkɛ. Kä ka̱n nɛy tëë kɔn i̱ kual ɣɔk mi latkɛ jɛn the same thing kɛ ɣöö ba päl dee ja̱a̱ŋ tëë ci ɣɔk kual. Ɛ kɛ nööŋ ba bi näk ɛ ji̱ Mayɔm cɛ kɛ bi nööŋ ɛ jɛn ku ja̱ŋ gɔ̱r nɔ. Lo̱c yɔ ci duer duer bä survive kɛ ɣöö raan kumɛ cäŋ ci lät kä mi jiääk thil mi ba lɛlɛ. But mi ciɛ lät kä mi jiääk bi ɛ nööŋ ram ɛ lät mi jiääk bɛ bi näk ni nhiamdu. Jɛn in go̱o̱r ja̱ŋ ɛn ɛmɔ mɛ lɛt bul. Ja̱ŋ go̱o̱r ɣöö bi puɔth bi wä, bi ciëndun bi wä ŋa̱r ŋa̱r cɛ mɛ cɛ Makal Kuɔl naŋ bɔrɛ ni rɛy bul. Cɛ kɛ naŋ ji̱ rɛy lɔ ku wä tiɛc lɛ wä cuath näk kɛn dɔŋ kɛn gaat kɛ mɛn. Ti mɛnkiɛn, mɛn dämankiɛn kɛn gua̱nkiɛn. Dɔŋ ti näk kɛn kɛ mankiɛn, dɔŋ ti näk kɛn ji̱ cieŋ kɛ gaatkiɛn, gaat dämankiɛn. Kä cuath kɛn tiɛc. Bi kul te nhiam bi ja̱a̱ŋ kul te kɔr ini yɔ ca wec kul a dak ɛ ca Nuäär riaw dɔɔr a Nuäär kiɛn bi kul ben, bi kul ben kä social media bi kɛn history kul ben lat ni wec ni wec mɛ ni kɛ. Ci mɛ la Gäräŋ a teny ni a ruac la Puɔl Naŋ ni a ruac rɛy lɔɔkä thilɛ Makal Kuɔl ya mi nyuɔɔth thini jɛn ni Makal cɛ wec kä. Thilɛ jɛ. Jäl kɛ nhiam la kɛ la ni te ni ko̱r ɔ mi ko̱r na ri̱t dee kɛp ni kɛ. Ku nɛy ti jɔk ku kɛn ŋa̱t history lat kɛn. Cɛn kɛl bi kɛn yu lar mi wä gɔaa ni wä mëëdan mëë wä. Kɛ ɣöö yɔ wa kua debate kä mëë duŋ ci Nuɔɔri ci rɔ da̱a̱k kä rɔ tɔ. Dee yɛn Nuɔɔri luaŋ bi kɛn lar wa kä mëë jäl nɛy video ni kɛ ti. Kɛ kɛn kɔn ti däk wi̱i̱ Nuɔɔri rɛy lɔɔk kɛn wi̱i̱ ri kɔ̱kiɛn däk nɛy. Thil Nuɔɔri jäl kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ ɣöö thil ɣä ŋa̱t ni ba riɛt dee riet ŋa̱t. Guäth tin ca däk. So history mi baŋ, lät kɛn baŋ. Gaat ɛ naŋ kɔɔrɛ ti ba wä näk tɔ. Kɛ ɣöö bi tha̱a̱ŋ tin bikɛ li̱w kam nath wanɔ. Ti ba wä näk tɔ bi raan li̱w ɛ thil rial ɛ jek. Kä kaŋ gaat ba ɛ moc kɛ yio̱w i̱ Salva wä bɛ yio̱w ŋun. Salva Kiir in duun tekɛ ɣöö li̱w ni puɔ̱nydu cɛ la wëë gua̱a̱m cɛ ŋäc yɛn ɣöö wëëni. Ci mëë wëë kä Africa Union cɛ ŋi̱i̱. Kui̱ jɛ Africa Union wä thi̱n ŋäc ni ɣöö dɔ̱ tëë gɔɔl ruacɛ la ɣöö lɛt i̱ ci tëë cäŋdɛ la dɔl bä. Inɔ. I̱ bɛ yio̱w ŋun. Kaŋ kɛ na i̱ ba yio̱w ŋun thil yio̱w ti ŋuan. Kualɛ moc ni pa̱nykiɛn kɛ yio̱w kɛn jɛr a lat ti di̱t moc kɛ yio̱w. Ku kɛ nɛy ti kɔŋ lɛ wä use kɛ hopeless. Ɛn wä ba yɛ moc kɛ yio̱w ku na lɛ jal kɔr in wa gaat jal nakä ɛ nɛɛkiɛn wä na rɔ nakä rɔ. Kɛ ɣöö duŋ la wä ni puɔ̱ny ran baaŋ thil dic dee a gɔaa. So kɛn tɔ̱tɔ̱ gari ciɛ ma̱a̱ri cɛ dee min kɛn cakɛ lat kɛ ti jiɛk. So go̱o̱rɛ jɛ dee community dee a kac nhial, special community mɛ tekɛ ti jiɛk ti rɔ laatɔ dee a kac nhial lɔŋ dee kulɛ dee lɔc nath kulɛ kac dee ŋa̱c nɛy ti tɔk ɛ cam jiɛc ti kɛn mat kɛ nɛy ti diaal in te wi̱c. Kua guic kɛn nɛ bakɛl ya näk kɛ diaal mɛn gɔaa kä cɛ ni tämɛ ɛn wut Gaa-jaak. Mɛn dee ku nhɔk thi̱n ɣöö kua na naŋ nɛy ti ca näk ni ɛ ko̱o̱r kua kɛ naŋ ko̱n ko̱n ci det ba kulɛ wä bar ja̱a̱ŋ. Mɛn ku gɔaa thi̱n kua ŋu mɛn dee ku nhɔk. Thilɛ enjoyment. Ma ci ɛ story mi jiääk. Kɛ ɣöö kua nɛ kɔl ɣän näk ɛ ja̱a̱ŋ ci ɣɔk. Ɛ ca näk ni ɛ ko̱o̱r la yiëëth kɛ na kua tet kiɛ lɛ yan ba kulɛ wä bar. Kä kä nɛy tëë ci the same thing lat kä ja̱a̱ŋ ka̱n kɛ naŋ Mayɔm ba wä naŋ näk ɛ ji̱ Mayɔm. So nɔmɔ ɛ duer mi jiääk kä jɛn ɛ go̱o̱r ja̱a̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ dee ji̱ kula naŋ. Bɛ kula wä cak ciöt ci mëë moc kɛ ciöt ɛ wut yal ma kuec luɔth cɔl ɛ kɛ Gak Col. Kɛn kua Kuɔl Manyaŋ ni moc ciöt cua cɔl Gak Col cu kɛn lɛl. Cua kɔn cɔl Nuɛr Wɛw kɛn ti duɔth rɛc mɔ gat wut ma̱a̱ni. Cua cɔl Nuɛr Wɛw. Cu kɛn rut cɔl ɛ teny la liŋ kɛn jɛ ca ŋɛrɛ. Cua cak ciöt Nuɛr Wɛw ɛ ja̱a̱ŋ cu kɛn rut. Mëë ci kɛn rut cua cɔl Gak Col. La jak kɔn rɔl i̱ jiök kɛ näk muɔɔr yɛ ma näk. Cu kɛn nyɔk ni kɛ ruɔt bä kɛ ciöör lɔaac kɛnɛ dar. Cua nyɔk ciöt i̱ Thɔn Aliɛk la nɛy ti tuut mi gui̱cni mɛn wä rööldɛ cɛ tëk kɔ̱kiɛn, tëk kɔ̱kiɛn lɛl tin dee moc riɛk cɛ ŋäc. Camɛ rɛc mɛ cɔwkɛ dɔ̱ dee cua wä dec. So kɛn ciöt jiɛk ɛ tɔ̱ go̱o̱r ja̱ŋ kɛ dee kɛ lɛl i̱ yɔm i̱ ram dɔ̱ŋ kä la bä dee a nɛmɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ cɔl Gak Col jɛ nɛmɛ. Bɛ i̱ kul naŋ kuay lɛ wä dɔl. Na ba kul guiy la jɛn kul a ram mi gɔaa kul jiɛk la kuay lɛ wä simplify rɛy nath. Jɛn go̱o̱r ja̱ŋ ɛ dee lät kɔn mi ci kɔn nhɔk. Inɔnɔ. Ja̱ŋ go̱o̱r jɛ ɛn kɔn dee kɔn ni luny ni thöl bök, luny kɔn thöl bök, but thilɛ kɔn sulta. Ci kɔn bia kuar, ci kɔn tin kɔ̱kiɛn mɛ duel wä gɔ̱rä bä kɛn duel wal cɛ kɛ dee nööŋ wi̱i̱dan bä. Ala infrastructure in dee ben wi̱i̱dan daa car ko bɛ kula jɛl ɛ thurbil gua̱a̱n bɛ tɛk kula ben ko lɛk kɔn dee kɔn jal kɛ lat falata ni ma daan la lɛ kɔn ɣɔk. Pur kɔn kɛ bɛl yɔn bɛl kɔn ciɛk kä ci ruɔ̱n ben bi ben bi kɛn thöl bɛ ben thol bi ɣɔk ben naŋ kä kɔn kɛn tin naŋ kɛn kɛ la bɛl bi kɛn naŋ. Bi kula wä nyuur kɛn lɛ wä cam nyuur kɛ. Kumɛ dundiɛn ku kɔl jal dɔɔr la yieen ɣɔk ti kui̱ ŋɔak. Ɛ jɛn ɛ gɔ̱r ja̱ŋ. Inɔnɔ. Ja̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn a kap. Mi ɛ gua̱a̱th mi te pi̱w kä thilɛ kubri kɛ lat dee dan ɛ lat kɛ liŋ liŋ bɛ run ti mi wäk kɛ time kɛ colonization time mi la wee a kap kɛ gali la lat kɛ gualeni kɔn guandɔɔni kɔn. So dee ja̱ŋ dee a lat kɛ wi̱i̱ nath dee kap wec in wee thi̱n. Inɔ la jɛ la diɛl wec a kap jɛ kɛ wi̱i̱ ŋuaŋ nath. So jɛn go̱o̱r ja̱ŋ wä dee kɔn a lat. Ja̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ jɛn dia muthul i̱ bɛr wɛɛr la a wänä kä county ni mi cɛ jɔɔc cɛ rɔ luɔt kɛ nɛmɛ kɛ na ti resistant a wänä kä county ni. County may wä dee nyuuri ja̱ŋ thin la jɛ la commissioner. Board in di̱i̱t kɛ liw security daa kɔ daa ja̱ŋ. So dee yɛn mi tëë ti a pal yɛ dee ka ti tɔt nyuɔn nyuɔn kuar payam ni ŋa̱t guäth ni jiäk ti tɔk tin jal kɛ bec. Ti ruac kɛ mɛn ca lat ram la commissioner. Cäŋ cɛ lat jiɛk ca buk dak. Inɔ. Ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ mɛn nath dee kɛn kɛ ka̱n dee kɛn ciek dɔa kɛn ti̱i̱n guic kɛ lat dee ci kɛn kɔn lat mëë dan ila mëë wa la dee ben kɛn ciek bi kɔl ɛ mëë jiök kɔl jɔɔc ciek mëë kuut kɛ raan näk yɛ ro̱o̱l gaa ja̱a̱ŋ wi ja̱a̱ŋ yath kɛ mut. Cu näk. Inɔ. So ja̱ŋ ram mi kuoth cak la gua̱n ciaŋ jiɛɛkä. Ciaŋ jiɛɛk mi go̱o̱rɛ dee kulɛ moc nɛy ti dee kulɛ la̱t kä. Dee kulɛ ciaŋ jiɛɛk la mi cɛ mi thil ram ciaŋ jiɛɛk ci ciaŋ ca gɔaa. Ɛn ɣöö dee ku nyuur ɛn ɛ raan kä ram mɔ bä raan nɛy ciaŋ pɛɛl ci ja̱ŋ nhɔk. Ja̱ŋ jɛn a ta̱a̱k ram mi ciaŋ jiɛɛk jɛn bä kulɛ nyuur ɔ la ɛ raan mi ti ram mi kualɛ ciaŋ jiɛɛk mi kualɛ dɔl na kä ta̱a̱n ciaŋ jiɛɛk kualɛ guic la dee jiɛɛk. Kɛ ja̱ŋ nhɔk ni ɣöö lät ji̱ jiɛɛk nhiam nath. Ba i̱ kulɛ dɔl. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛɛc cikɛ ti dee rut ram raan mi ŋäc ŋɔak. Inɔ. Tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ kɛ ci mɛ canɛ nɛn ɔ kɛ jɛn ku kɔn la ni ciaŋ ni kɔn canɛ rot dan com bum. Kä go̱o̱r jɛ kɔn dee kɔn dhil tekɛ mobilization mi thil guɛl. Ɛn tëëkɛ radio mi ɛn kɔr wä päl. Radio ya la gɔr ni mat bul. So gua radio nɔmɔ. Diɛw jɛ mi bɛ ku bɛ raar ni tɛ mi ca na ku näk ɛ bɛ ku lar näk nath a näk na bä gɔaa a ca condemn nuɔr ni kɔkiɛn ni ba ku guic. Ruany ti la lat ɛn guam kɛ ruany ti jiɛk ɛlɔŋ. Kɛn gar ɛn cɔal ŋa̱t gar cɔal i̱ gar bɛɛr la tɛn gua yal nyam in tuil ɛlɔŋ. Ji̱ gat min tuil kɔk bul ca ŋäc ɣöö mi kɛ ja̱a̱ŋ ti ci kulɛ wec rɛy bul kɛ ɣöö ti latkɛ cikɛ ti gɔw ti dee ram mi ŋuɛt mi ŋäc yɛ ŋot future di̱t cɛ kɛ dee support. Guamɛ gat cɔal panan yal ŋa̱t ɛn cɔal i̱ Fiji Macar. Diɛw jɛ buɔl bä la tuar ɛn guamɛ cɛ ŋi̱i̱ tuar ka̱m rɔ a lar jɛ gök rial ɛ mi gɔaa lat, mi gɔaa lat kɛ gök rial mi jɛn mɛn köö na wa näk gök rial nɛy ti bakɛl ti. Mi jɛn i̱ tuar i̱ gök rial mi gɔaa lat kɛ wa na näk kua na lɛ bi naŋ ma yɔ ba kulɛ wä näk kɛ gök rial nɛy ti nuɔɔrä. I̱ köö ci ɣä kual. Ɛn bɛ ku nyɔk alɛn. Kɛ kɛn ku kɔn lɛ guic kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn wä ja̱ŋ ram mi jiɛɛk tin lät kɛ ti bɛc bɛc. Ku lɛ guic bɛ relationship mɔ kuanɛ mɛn guic relationship. Which kind of relationship is that? Ɛ mɛn cɔal parasitic relationship. Ɛ la ram mi lo̱o̱t mɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ kä thilɛ mi jiäk kä jɛ. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ cɛ dee ni cɛ jɛ rɔ lat kiɛn diɛn kiɛn diaal riɛk biɛm tɔmɔ yɛ lɛ la yiëth kɛ nuɔrɛ ka kä operation nyieny kɛ na kä wëë mi näk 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 ca. Kä dee ku cak la ni ɔ dhol jagɛ. Jɛn the same bä liak kɛ bul bä cɛ ŋɛ jɛn ni mɛ ca bul lar ɔ tekɛ ŋa̱t di against ŋa̱t di jɛ köö ŋɛ jɛ tekɛ kui̱ kɛl jɛn tëë kui̱ kɛl bul tekɛ kumɛ kua kumɛ support. Kumɛ näk na wal mɛ näk mɛ. Ɛ jɛn ɛn tɛɛ dee kɔn ku guic di nɔmɔ. Mi kɔn ku kɔn guic ta̱a̱ bi na kulɛ survive kɛ jɛ mɛn kualɛ läŋ na kɔn canɛ köömi kɔn cuɔ̱ŋ la nuɔɔrä. Na cɛ kɛ naŋ kä operation ka ko̱r. Ram ci nɛy ti luäk kɛ ko̱r di lɛ wee mi näk nɛɛkiɛn. Cäŋ ca wä kual. Ɛn puɔ̱ny kumɛ mi tuɔɔp ji̱ ɣɔw thia̱k ɛn dee ɣä pik kɛ dee lar nɛy ti ku kɛn thöm ni life diɛn kɛ bikɛ nɛɛkiɛn kulɛ joc bä kulɛ succeed ɛn kumɛ. So nɛy ti ba ɣɔw ba pik dee pik in form of dollar dee ji̱ ɣɔw kun kɛ ti kua nyuur ca bä naŋ nɛy ti. Kɛ nɛy ti ka ko̱r luäk kɛn ɛn kumɛ. Mi ca nɛy ti pek yio̱k kɛn a ɣɔw kɛn kɔk dee nyuur. Ci kɛn dee lar go̱o̱n ni pany biɛl ɣɔɔk ɣɔɔn kɔ. Kɛn ɛ kum mi lɛ ni thuɔk a kɛn cikɛ rɔ liŋ kɛn commissioner bi mal te kamdiɛn. Dee cu go̱r ɣɔk yɔm ka̱n pa̱ny ɣɔk jek dee kɛ dee ɣɔk pɛc kä nɛy tɔ nɛy diɛw kɛ ci ŋa̱t lɛ dee ka̱m nɛy. Ca dee naŋ ni pa̱ny nath wa näk. I̱ jɛn ta̱a̱n ba cu lɔk ba na näk. Bi ɣɔk cu tëë. Kä ka̱n nɛy ti bi ɣɔk bin kual kɛ nhiam ka̱n kɛ nööŋ ka̱n kɛ bi näk kui̱c mi. So nɔmɔ parasitic relationship. La go̱r ja̱a̱ŋni wä dee kɛ na ham kä wa mi lat ɛ ti gɔw. Gua̱nikiɛn ti ko̱o̱r wa mi nak gaat dämanikiɛn wi̱c. Nɔmɔ ku la dɔ̱r pɛn. Kä mi ji̱n lɛr yɛ raan tɛmɛ kɛ gakɛ jɛn a ca kɛ i̱ gɔaa mi lat kɛ mɔ. So go̱r jɛ yɛn gaat Buli bia condemnation di bia lat wut i̱ ca riɛk bɛm tɔp jɛ kɔn moc kɛ cap mi jiääk. Nɛ mɛ jɛ cɛ kɛ duŋ wut mi yal Gatluak i̱ ca waŋ tut kɛw. Kulɛ ŋuan duŋ Gatluak ko lɛr i̱ ci kɛ nuɔrɛ kärɔ te tɛr ko näk ɛn nuɔrɛ i̱ jɛ. Cɛ cu jɔc ɛ tɛr mi la tɛr cieŋ kä kɔn. Cu ɣöö no̱o̱ŋ na ja̱a̱ŋ nɔmɔ garɛ. Diɛw jɛ tuɔɔk ɛ bɔk ɛ yɛ. Thil nɛy ti ci ni lat kä community ni nuɔɔr mɛ nɛy diaal yɛ ku thia̱a̱c ti kɔn ji̱ kɛny nɛy thia̱a̱c lɔŋ, especially ram ruac. County dɛ yi̱k diaal nɛy ti ŋuan kɛn yi̱k thia̱a̱c 75%. But thil ram nɛy riaal ni naŋ ti ka̱pkɛ ba nööŋ ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ ɔ cuŋ farit nhiam nath. Inɔ la duŋdiɛn ben la däk kɛn wec kɛ ja̱a̱ŋ kɛ la yiëëth naath. So nɔmɔ history mi jiääk. History mi jiääk. Mi yɛn ɛ jɛn ŋɛɛny bä kä ŋɛɛnydun go̱o̱rɛ jɛ bial juɔth piny mɛ mi jɛn ŋɛɛny ni wä dee na käp kuan a la wä näk a na kä cia nɛy ti nööŋ. Go̱o̱rɛ jɛ bial ciɛk gɔaa. Bia ruac thi̱n nɔmɔ mi jiääk ci jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ci jiääk jɛn ku ja̱ŋ la go̱o̱rɛ ni wä dee lat nɔmɔ nɔɔrä kä ci duŋ rɛ kɔ̱kiɛn ci kɛn mi nhɔk ci mɛ cia nhɔk. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn nɛy tin däk wec kɛ nuɔɔrä. Nuɔɔrä tin däk wec kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Yɛn wuni. Example la lɛl kɛ jiök mëëdan cuɛth ni jiɔŋ jiök ɛn tämɛ ca gua̱n bath mi jiääk. Mi ci buɔth ben la ci wec tekɛ buɔth jɛn kä nɛy ti la li̱w ɛlɔ̱ŋ kɛn jiök dhɛn tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ku survive kä raan thil mi lua̱ŋ kɛn ɛ län kɛ ley mi nyuan. Cɛ kac dɔɔr bɛ rɔ käk kä jɛ la kɛ juac. Camɛ ni mɛn ca kulɛ nööŋ raan. La sometime da mɛn ca lɛ wä mɔ birieth wa animal. Camɛ marä ni kɛn juac kɛn riŋ kɛɛl. Duni wee camɛ ni ti la product ti a produce raan ti dɔɔ cɛ thal ki lɛl ŋa̱t kɛn di̱t miɛth kɛ mi raan thil mi thal mi jiök li̱w kɛ nhiam. Ko mi mɛn camɛ mi kuɛ ca jiök wä moc. So jɛn the same to yɛn mɛn lät yɛn bia cɛn kɛ jiök tin lat kɛ ci jiök cuath cɛn kɛɛl. Kɛ ku yɛn wi̱i̱ kɔn ku yɛn lät däk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl jɛn yɛn cuath jɛn tɛc näk yɛn a. Kɛ ja̱a̱ŋ mi thɛm bä ka̱m yɛ cɛn kɛɛl bä näk ni yɛ bä cɛ ta̱a̱ näk yɛn a nɛy ti ku yɛn kɛ lɛ joc tɛ. Kɛn ti ti yɛ kä result in tuɔɔk. Mëë lat kɛ yɛ ja̱ŋ la wi̱i̱ mi duɔ̱c mac nhiamdɛ ni wal ni gua̱n ni kɔn mëë ti nak South Sudan i̱ kual South Sudan kual la frit yiëë na jalap. Wekɛ mi näk kɛn na ga̱a̱c tuun näk kɛn kua̱r in ku ti tëë ku duɔl lo̱k ɛ jalap wekɛ mi näk kɛn na thi̱n kä wa mi tɛɛr ɛ ko̱r ɛ jalap kui̱ mi. Ɛ la ti nhiam tɛɛr ɛ ko̱r ɛ wee mi bɛr ɛ ji̱ thi̱n i̱ jam. So yɛn lät yɛn ɛ baŋ. Ciɛ maari na wä kɛ thok lät yɛn ɛ baŋ. Guamɛ ciɛn tamɛ cikɛ na pɛl kɛ dup ti ŋuan. Ko i̱ kɛn ŋa̱c yɛn wee ci kumɛ Africa Union cɛ te mi cɛ lo̱k. Kä Salva Kiir Mayardit. Salva ca ŋa̱c yɛn wee ca puc kä Africa kɛɛliw mi nyuuth weakness of African. Kä yɛrɛ special kä nɛy ti bɛ yar alɔŋ kä Africa Union kɛ ɣöö bi thiec ben kä ɣöö ram mɛ ɛŋu tëë wi̱i̱ kɔam jɛ mɔ ba biɛ kä yɛ. Ku latdun la ŋu yɛn ji̱ Africa Union kɛ ɣöö yɛn dee lar ci thilɛ president mi dee president jiɛ ɣöö ber piny wi̱i̱ kɔam. But union ku Africa kɛɛliw lɛ te pinydɛ la te president pinydɛ jɛn dee lar ŋak ma ci retire lɛl wä gɔɔl ci jiɛɛk. Tɛ guamɛ public kɛ ɣöö la kɔn bɛ rɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ci bia bi̱i̱ thi̱n. So nɔmɔ cɛ puc nööŋ kä Africa Union, ci Africa Union go̱o̱r ɣöö bɛ action bɛ ka̱n. Mi ca bi lɛ lua̱ŋ kɛ tha̱a̱k kɛ yɔw ɛ jaak kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱k. Whether li̱w ɛ kɛn cɛ li̱w kɛ ɣöö yɛn ɛn li̱p yɛn ɣöö cɛŋ ɛ bɛ li̱w, cɛŋ ɛ bɛ li̱w. Duŋ kuɔl ɛ ka̱m ram dɔ̱diɛn kɛ ɣöö cɛ bi li̱w baaŋ cɛ power cɛ thop ɛn tɛ̈ raan ɛ thi̱n mi li̱p ni ɣöö mi ɛ muɔ̱n bɛ tam ɔ kac wi̱i̱ kɔn. Thil ŋot thil bia jek yɛn nɛy li̱p ni a li̱w dɔ̱ bä ku lɔ succeed thilɛ success. Success ni nɛy te dɔɔrä te kui̱ te tɛɛr la yay ɣöö. Ɛ kɛn dee succeed ɛ ko̱ tɛɛr kɛn duŋni ɛ ko̱r whether li̱w kɛn kɛn li̱w mi wee ko̱r thɔl bi na ben kä jup ba kɔm kä bɔm. You know, mi wee ko̱r ti thi̱n gua̱a̱ bɛɛr ba mal lat ba election lat ba wee fail kä election thil ram bi ɣöö nhɔk. Ɛ kɛn nɛy dee succeed cu yɛn nɛy li̱p ni a kɔn li̱w. Ci riɛŋ kɛ jiök ti li̱p rɛy cam kɛ gua̱ndɛ mi kui̱c kɛn ɛ yɔm mi ci ram mɔ yɛ doth bä dɔɔk bɛ kuɛth kɛ yan bɛ naŋ wi̱c bɛ nöŋ ram mi wëë ka̱m wi̱c. Mɛ cɔw thilɛ mi bi duɔth. Kɛn ɣöö dɔɔk ram mi jic tiɛɛl yɔn ɛ cɔw lɛl bä käp bä kum bä kum bä yɔr yiëër. Ci jiɔk bä jek piny yiëër piny mi. Jɛn ci ni kɛ yɛm. So yɛn thilɛ mi bia jek kä ɣöö liip yɛn ɣöö Salva Kiir kɔn li̱w. Gɛɛr ɣöö banɛ lat ni ɣöö Salva Kiir a bä piny wi̱i̱ kɔn bi South Sudan kɛ li̱w bɛ lɔr. Bi ji̱ kɛ lɔr ba tribalism ba woc bi na lɛt kɛ ram mi nhɔk nɛ diaal dot diaal bi ram mi wä gua̱a̱dɛ ba development ba da̱a̱k pɛr kä South Sudan bi ram mi free bi ram mi te freedom. Thilɛ gat i̱ bal näk raan kɛ ŋa̱tdɛ. Inɔ. Yɛn cɛ di yɛn kɛ jɛn example ɛ lar lɛ diɛn baŋ. La ja̱a̱ŋ ti nɛ Salva Kiir mɛ thim bia jɛ kɔɔr in kɛ cuäär. Mɛn ɛ diɛn ko̱ kɛn ŋa̱c ɛn wee ci Africa Union cɛ hak. Guic kɛn mɔ Africa Union wee succeed ci rɔ dɛɛ gua̱th. Tha̱a̱ŋ diɛn moc kɛ different party bi kulɛ wä ben run ci nɛ ti thin mëë dan kä kɛn kɛn a lɔ a kɔr. Bi kɛn tha̱a̱ŋ nuɛr bɛ naŋ. Bi ja̱a̱ŋ bi yɔr in ja̱a̱ŋ diɛn mɔ kɛl mɔ kä kɛn diaal. Bi nuɛr bi ɣöö divide into two different group. Bi tha̱a̱ŋdiɛn ja̱ŋ yurä kä bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ nuɛr ilɛ yurä kä bi ja̱ŋ pa̱a̱th nyɔk. Bi the same ciaŋ bi luny jɔk. Inɔ mi kɔn ja̱ŋ ja pa̱a̱th kä election. Ɛ ca tiam ni kɔn dur kɔkiɛn banɛ yuɔr gua̱a̱k kɛl kɔn nuɛr diaal. Kɔn ja̱ŋ ja bi wi̱i̱dan nyɔk the same thing bi tuɔɔk nyɔk. Bi ciaŋ jiɛk bi ben mi bi leny ni ciaŋ jiɛk mɛ. Ku ci kɛn bi lɛl directly ba lɛl ɛmɛth ci mi cä lat yɛ ba ram pɛl ba kap kɛ ji̱ nath ba näk. Inɔ ba luäŋ ba lɛt kä duɔɔr la ca bi näk a parit ba näk ni kɛ luäŋ kɛn wä ba lɛ cɛ kä ba yiɛn bɛ tekɛ thiec ji̱n wanɔ bɛ ci li̱w kɛ nafsiat ji̱ thiec ji̱n mi ram dual lɔcdɛ. Kä ram bum lɔcdɛ ba moc run ŋuan ti cäŋ lɛl bä raar bɛ cua disable in mind thilɛ mi bɛ luäŋ lɛn kɛ raan mi a yiɛn run ŋuan la dɔr. Ŋi̱th la rɔ a gɛɛr. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ la̱t mi wee kɛn ci kɔn fight bum. Kɔn canɛ fight kɛ dup rɛw kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin guic ɛ bi go̱o̱r ɣöö bi mi gɔaa bi la̱t kä South Sudan canɛ fight kɛ dup rɛw. Canɛ fight kɛ ko̱r kä fight ni ko̱r canɛ rɔ mobilize kɛ kui̱ ko̱r dɔ̱ dee election i̱ ben. Cua car dɔ̱ election nan dee ni ben. Dee na puath kä election kɛ buɔ̱m Africa Union kɛn wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn i̱ ŋɔ̱a̱k kɛ mi la̱t kɛ mɔ kä South Sudan. Gua̱a̱ mi wee kɔn jɛ la guɛl kɔn ci mi la na guic kä social media nɛy ti ŋuan guɛl na wä na mi gɛr kɛ tëë nɛy gɛr i̱ nhiam kä gɛr nɛy ti rɛy jɔk. So banɛ cuuc. Banɛ cuuc bɛ ŋot bä thil mi ci kɔn a lat. Banɛ cu fail nhiam nɛn diaal kɛ election yɔk kä kɔn wee te kɔn nɛŋ ba kɔn nyuak dur wec muɔ̱ɔ̱n kɛ nyuak ŋun thuɔ̱k. Kɛ ba lar dundiɛn fail kɛ election ku kɛlɛ wee kɛn kɛn kɔŋ bɛ buɔ̱m wee ca raandiɛn bɛ lo̱k gua ŋa̱t gua cɛ ben fail gua ka̱n mɛn thuk duɔɔth thin directly. So mi kɔn fail kɛ election ci ram mi gua̱n thuɔ̱k ni cɛ dee wee kac a dɔɔr dee nu ya nyuur. Kɛ di lɛ wee go̱o̱r ŋu dɔɔr kä ca i̱ lo̱k a na lo̱k ji̱n nhiam nath. Di jɔɔc i̱ ji̱n gua̱n nyuɔ̱ɔ̱n. So go̱o̱r dee banɛ rɔ cum kɛ kɛn dup a tɔ̱. Banɛ ŋa̱c a gua̱n wee dee ni ben la election bɛ kɔn jɛ la lɔcdan a kɛl. Yɔ bee la ko̱r jɔɔc a tɛr kɛ bä kɛ lɔc kɛl. So tɔ̱tɔ̱ rɛw tɔ̱ kɛn kath dee lat yɛ walɛ. Ɛn ni ban lɛ jɛ kɛ video dɔ̱diɛn, bye bye.